Na lotu nikua e dodonu meda lesu tale ki na bula e vakasinaiti ena Yalo Tabu. Baleta na ka e cakava na Yalo Tabu, ena lako mai o koya na mai veivakasavasavataki. Na qai bulia vei keda na itovo meda vakaitovotaki keda kina. Ka e cakava tale ga na Yalo Tabu sa qai vakayaregetaki keda me rawa ni da vunautaka na itukutuku ni nona veivakabulai na Turaga. Me rawa ni basika kina na nona veivakabulai vei ira era yali. Me rawa ni serei kina o ira era vesuki. Me rawa ni da vakacokotaki kina. Ka basika kina na cakacaka levu ni veisaututaki. Ka basika kina na bula e vuavuai vinaka, na bula e vakabetena kei na bula e vakaibalebale. Da bula tiko ki na dua na vuravura e dradraluka ka velavela. Dradraluka na veitalanoa, na veivosaki. Ia turaga kei na marama, na Yalo Tabu ni sa lako mai ki na noda bula me liutaki keda ka tuberi keda ka vakatavulici keda, ka bulia na itovo meda vakaitovotaki kina. Na ka e cakava na Yalo Tabu, na noda bula, na noda vosa, na noda ivalavala, e vakaikanakanataka na bula, vakaikanakanataka na itovo, ena vakaibalebale na veika taucoko eda cakava. Noqu masu ena siga edaidai ni na veivuke vei keda na Kalou. Qo na gauna me tucake kina na lotu vaKarisito. Qo na gauna e dodonu meda tucake kina, meda cina rarama, meda masima tuituina, meda vakataka na koro sa toka ena ulunivanua, me raica na tamata na noda ivalavala vinaka, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Kevaka e dua na ka e gadreva o Viti, dua na ka e gadreva o vuravura, e gadreva o vuravura, e gadreva o Viti, me tucake na tamata lotu. E rawa wale ga ni tucake meda cina rarama, masima tuituina, ni da sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, ka da lako vata kei na Yalo Tabu ena noda bula vata kei koya ena veisiga kece ga.